Bah attends, ce soir on a Super. quand même un sujet béton, hein, si je Non. peux m'exprimer ainsi. Presque. Ouais, c'est quoi le sujet? Un Vas-y, sujet Yuko. polystyrène, j'ai envie de dire. Ouais, grave. Ce soir, on va parler polystyrène avec notre invité qui n'est autre Polisto. que Polisto. Salut Polisto. Salut à tous. Donc toi, Polisto, en fait, t'es un artiste et tu sculptes donc le polystyrène, comme l'a introduit Matt avec beauté. Ouais, c'est ça en fait. Plus particulièrement le polystyrène, mais je sculpte aussi un peu le bois, la pierre, des choses comme ça. Il m'est arrivé un truc bizarre aujourd'hui. Moi. Ce matin, je sors de chez moi, je sens une atmosphère étrange dans la rue. Je suis d'abord interpellé par 2 publicités. Une m'informant que si je souscris à une police d'assurance à la MAF, j'aurai en cadeau une peluche de Rhinolionus comicus. Voilà. Et une autre publicité me dit que Coca-Cola soutient l'artiste Polisto de tout son cœur. Bon. Les vitrines des magasins sont très étranges. Aussi, on y voit des slogans comme « Le rasoir Polisto, le rasoir qu'il vous faut ». La mode est aux vêtements zébrés, aux couleurs franches, rouge, jaune, bleu. À un moment, une voiture déboule, le conducteur klaxonne et hurle « Giraffopotamus, champion !» Bon. J'entre dans mon café habituel. Il est entièrement refait dans une ambiance boîte de nuit féerique avec des pieuvres fluorescentes au plafond. La serveuse me dit « Tu penses quoi de la dernière œuvre de Polisto ? Tu trouves pas qu'il s'est trompé dans les couleurs ? » Mais c'est évident, lui répond un client. Fallait pas le faire jaune et blanc, le Crocobuphalosaurus hilaranthus. Fallait le faire vert et blanc, c'est évident, il s'est planté. J'ouvre le journal, gros titre en première page. Scandale lors de l'inauguration de l'exposition de Polisto. Un visiteur se gratte les couilles et se met les doigts dans le nez. Bon, je vois une affiche sur une conférence qui a lieu le soir même. Polisto, génie de l'art contemporain ou usurpateur mercantile. Un copain me tape sur l'épaule. Et regarde, j'ai la vidéo de Polisto qui fait un bras d'honneur vers la tribune des critiques d'art. Et non, lui lance la serveuse. Il exécute un petit pas de danse parce qu'il est content. Un client à moitié sous au fond du bar. Je pense que son œuvre majeure, Innocent Shark, qui représente un requin, est une référence à un traumatisme infantile parce qu'il n'a jamais vu la mer. Un autre, moi j'ai lu Les yeux dans le bleu de Polisto. Ils disent que petit, il dépeçait des salamandres et des toucans. Je sors dans la rue, des groupes de gens se sont formés, certains habillés de bleu et blanc, d'autres de noir et blanc. Ils s'invectivent. Les uns, le zébré Elephantus rigolus vaincra. Les autres, et 1, et 2, et 3 Crocobuphalosaurus hilaranthus. Et 1, et 2, et 3 Crocobuphalosaurus hilaranthus. Certains hurlent, il utilise du polystyrène, il pollue, il faut l'exclure. D'autres, il valorise une matière en créant des œuvres durables dans le temps. Certains sont encore plus virulents. La France n'est pas digne de la dernière collection Cheeky Monkey. Et maintenant, voilà que tout le monde se tape dessus. Mais vous êtes devenus complètement fous. Tout le monde ne s'intéresse qu'à Polisto, à ses œuvres en polystyrène. On dirait que la Terre tourne autour d'un machin fluo. Mais vous ne vous rendez pas compte de la manipulation ? Que tout ça ne sert qu'à nous éloigner des choses réellement importantes ? Vous en avez pas marre de vous émouvoir pour ces futilités ? Moi, c'est quand je vois une telle décadence que je crois que Jules César avait bien raison quand il disait dans La guerre des Gaules, je cite, « Pour soumettre un peuple, il faut lui donner de la bière et du polystyrène. » Bon, maintenant j'en ai marre, je rentre chez moi et je vais regarder un match de foot à la télé, histoire de me changer les idées. Quant à Polisto, je propose qu'on l'assaisonne au sel de guimauve et qu'il soit jeté dans l'arène au milieu des Crocobuphalosaurus hilaranthus et autres Rhinolionus comicus, et on verra bien qui rigolera le plus. Poilot. Merci Studek.